Yawg tsis tsim zoo tsis txwm hla, yeej ua tawb khawb tsis zoo tsis yog yawg, yeej ua tawb qhov mas zoo zoo tsis yog yog, teb chaws tsis tawm zoo qhov mas teb chaws txeeb mas teb chaws txeeb npaum zoo txeeb mas ntau npaum cuag qhov, tuab tsis tawm tsis txheeb tsis tawm pem mas, nyias tab tias ywg los tsis ywg los, teb chaws txeeb mas lug. Tub txib tub txhua pab ces pem mos tus vaj txij tau vaj txij, txhawb phiab lwj phiab tua phiab ko, tua li ko li pes ya ko ya tsam ya nyiam yig rau neeb vaj txij txoov yaig os. Hab yog hees cawv nkaus caj nrog koog nkaus dawj nrog hu lawm, neeb phoo neeb yig neeb txij neeb yawm os. Txheeb tsis tsawg tim tsawg tim txheeb tsis tsawg ntawm tawm tuaj mas, ya ceeb txwg hnub teev thav hu diav ya hu txwg mos tawv ntawm os. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov txiv txwv zoo txiv txwv cov txiv txwv zoo txiv txwv os. Kho hub mas nrog sawv tsees kho hub txiv nrog sawv los mas, kho kwv kho tij kho neeg kho tsav kho txiv txwv zoo txiv txwv os. Kho txiv txwv sawv txiv txwv lawm, yawg huas txhawb khawv lug loog kho sawv tsees huas txhawb qhov loog kho txog. Luag ua ntej kho tsis tas peb lawv qab las kho tas los ntej kho tsis zoo peb lawv qab las kho zoo. Hais mus no xwb pab yawg pub nquas. Tub txib tub txhua pab ces mus. Yam ntawd tau teb, txhob mus nrog mus tus dab, txawm liam tub tus huab, tus teb yeej txhob tas, tub lus zoo li ntawd txhob ntxeev, yam ntawd txhob mus ntsib yam mus ntsib yuav, ntsib tsoom pum qab pab pum txawv los pim, ntsib tsoom puas qab pam pos tib no zoo, txhob mus sam lam tub sam txob, sam neeg heev tau neeg qaug, sam neeg luag tau tus zog neeg luag yus teb, sam neeg heev tau neeg los, sam neeg lam heev no tus ntej, xeev neeg lus tau no tus los, sam neeg lam kais toom kais laug, sam neeg lam nkos huab, nqis tias rau neeg lam duab, sam nkos cuag nqis lwm neeg huab cuag teb, sam rau tim txiv neeg lam rau mus tim, txheeb tsis nyam mos hauv tib ntoo zoo, neeg ntawd rau teb, sam iab nyem muas lub, sam iab kub nraug mus npe, neeg ntawd haiv neeg heev tsawg, txheeb tsis tom dam zuag tsoom pas npaub, thaum neeg hnab dais zaub txheeb tsoom pas npawg, thaum quas hnab dais zawb, npaum nyias liam kub dais ho, khaub tim txiv tau mus tim, txheeb tsis nyam tib tsoom thuab, txheeb mos toom ntoo ntaus ntes, txheeb mos laus kwb ntaus hau, txheeb teb yeej ntoo mus tim, txheeb yeej muas lus loog kwb mus txog, txawm txhob toom nyab nkaus tib lim duab, txheeb txhob hlub nyab, nyab nkaus tib lim teb, khaub tim txiv tau mus tim, txheeb tsis nyam tib tsoom zoo, txheeb teb yeej nqa mus tim, txheeb yeej muas me lus loog kwb mus txog, tib lim nkaus tawv ntawm, pas toom tib lim hawb, nkaus tawv nto kuas nkaus tib lim ko, nrab xab tsis tau, nrab qus xab tsis teb, txhob mus feeb yam tub veem yeeb, txheeb txhob tib lim, tib yam ceeb lus los, txhob neeg yam duab nrog, thaum neeg teb ua puab, lus los rau neeg huab tias teb, los thaum quas teb ua teb, neeg ntoo txawb tus paub, txhob qus ntoo teb tus no, txawm yam lus tes txheeb. Tub txib tub txhua peb ces feem muag lawm. Txheeb tsis tsawg txiv quav tsis tsawg npe os. Nyias txawv nyias ywb nrog tas tib ntus os. Peb ntu tsawg dwb dub peb teb chaws dwb daws mog. Nyias hnav nyias ntuj nyias txav nyias nkaus os. Txog tsev ua ntu ua teb tuav pliag neej ntais ntuj phim yam cev ntais ntiav no ntu qas kev ntu kev. Yam ceeb txib txog nrog saib txhua tus tsis nyob lub txheeb ne, lus tsis nyob lub yim peb cov cov peb muag ntau mog. Tuav tsis tsawg txiv quav tsis tsawg npe nyias txav nyias ywb nrog tas tib ntus os peb cov phooj ywg. Tub txib tub txhua peb ces phooj ywg lawm. Peb ntu tus dub dub peb teb tus dub daws os. No qub noo qhia no qub noo hais mog. Tsis muaj koob xwm li cas ne. Yam ceeb txhov zog poob ntiag tus txhov zog txhov. Luag twg vaj xais xyoo duab koj ceeb cuag tus tub nrau las cev nyoog cab cuag caum yim tsa tsuj no li. Cab caum yim tsa hauv no qas tsis paub tsiab hauv dej tsis paub cev os. Luag tus tub nrau las cev nyoog cab koj tsev li. Tub xyoo neeb no 98 tsav ntsug tsev yam rooj tub yam ci rooj ntuav mog. Nyob lwm fab ci teb chaws koj sib ntsis lees li tis fab os. Tsev yam ceeb twm hnub tsis los siav tsis mo tsis los zog mog. Ntawd yog kwv yog tij yog txiv cov yog tub nqaim ploj tawv foom xyoob cob ntoo txoog, nta ib nab hneev ib hluas. Hnub no koj sim lawm, tsev yam ceeb tus duab tus xyu tus roj tus lwg, ntsuj duab tswv tsho no koj sim lawm nquas rov los txog vas txog tsev lawm laj. Los txog tsev txog chaw yog kwv yog tij yog txiv yog tub mog. Tuag fas ti xov fas ti, peb hauv vas yog ib lub hauv loog yog ib tug os. Nta ib nab hneev ib hluas yog txiv yog tub yog kwv yog tij mog. Ywg kab los txog tham ywg khwv los txog ntxheev lawm laj. Los txog vas txog tsev os. Yam ceeb thov zog poob tiag tus thov zog txog ne. Zaum no koj sib yuav ua peb tsa ciaj rau tua tod mog. Yuav txheeb peb tsa thuv rau thuv li os. Txheeb ntawd tsaw rau txwv luav kas tsaw nruab rau peb tsaw no mus lawm. Yam ceeb muas txog nyias tias cab ntawd huab hauv lwm sim ne. Hnyav los luag hauv tos ntws ntos luag hauv pes os. Hnyav los tos tas tos ntxeev lawm. Yees huas tawv qhawv lus loog koj sawv tsis tawv qhov lus loog koj txog mas. Cuag tes nrib lus os. Luag ua ntes koj tsis kam peb lawv qab lam koj kaj mog. Luag ua ntes koj tsis zoo peb lawv qab lam koj zoo os. Kho tib twg koj zoo tib twg koj tib twg koj tsaw tib twg. Tub txhij tub thuam qhov no lawm. Xwm kab los txhiaj pem xeeb nkuaj los li cuaj seej cuaj tis. Nce vas li nce loo nce dab nce qhua. No qub mloog qhia no qub mloog hais mog. Tsis muaj koob xwm li cas li. Hnub no yam ceeb thov zog poob tiag tus thov zog txog. Luag xes xyoo duab koj seb txwj vaj ntuj tub nrug laj duab. Cev yam ceeb ntoo tsuj yam ceeb ntoo ncuav lawm. Tub xyoo neeb no nws cev yam ceeb kaug khoom duab mog. Nyob lawm puag faj kis teb chaws, ntsis lees li tis fab koj sim lawm, txwm hnub no nqa tsis paug siab laj, hauv des tsis paug cev. Cev yam ua yus yog yam ces ua yus yees ne. Tej no yog tub cov yog kiv yog txiv yog tub os, yog kwv yog tij mog. Nqa ib khob tawv ib ploog xyoob tsob ntoo ntxoog nta ib hnab hneev ib hluas. Hauv vas yog ib lub hauv loo yog ib txoog os. Yog niam yog txiv yog tub yog kiv mog. No nqa tsis paug siab hauv des tsis paug cev lawm. Ywg kaj rov los txog vas txog tsev txog vas txog loo lawm. Rov los txog dab txog qhua lawm os. Ntawm no yog niam yog txiv hauv vas koom ib lub hauv loo koom ib tse a. Zaum no cev yam ceeb kaug khoom duab koj seb ntsuj duab tswv tsho li. Tus duab tus xyw tus roj tus lwg ntsuj npag duab xyw no. Ywg kaj rov los txog vas txog tsev txog dab txog qhua lawm mog. Rov los txog vas txog loo lawm. Kuv tua ntawd sawv daws tua nraud tua nruab kas tua nruab raug mog. Luag muas txog nyias tiag xyab ntawd li. Puav hauv lwm sim hnyav los luag hauv tos ntws ntos luag hauv pes os. Hnyav los los txog vas txog tsev txog tham txog ntxeev lawm laj. Txhob tso ncau tso los txhob tso xaiv tso rau mog. Qhov ncau qhov lus qhov ncau qhov plhu tuav kau tau rooj kau loo nti. Khav pib cov ntsuj niam ntsuj tij kab vas tau koom vas laus. Yuav tuav li tua xov luag twg me ntsuj tub nruas lam kev ntsuj cab los li. Txog cai koj tsis lam txog nyoog koj tsis soj. Hais mus no xwb txwv kab los txhiaj pem xeeb nkuaj los li cuaj seej cuaj tis. Tub txhij tub thuam ntawm no lawm. Txwv yeej txwv txoob txwv poj txwv yawg laj. Zaum no pom meej nej paub os. Nyiaj txiag ces faib sib luag sab ntawd faib sib xws mog. Ceeb txog tuam cuab tuam txhij sawv daws tau paub tau hnov lawm lawm. Tsis muaj koob xwm li cas os. Hnub no ntos neej tuav tsawv ntos neej tuav ncaig, kho tub kho kiv kho tub kho nyuj laj. Zaum no pom meej rau nej paub os. Cov txwv yeej txwv txoob os. Zaum no cuaj txheej kaum txheej mog. Txwv cuav txwv hwj. Zaum no cuaj txheej kaum tiam os. Teb no pom meej rau nej paub yawg Txiaj Nplooj, pog Txiaj Nplooj os. Teb no kuv txiv yawg Tooj Kaub koj tsev li, pog Tooj Kaub hlob pog Tooj Kaub yau os. Teb no koj sim yawg Tooj Tsav os, pog Suav Yis yawg Suav Yis. Pom meej rau nej paub os. Sawv daws.